Paradise Nation Originals is Jamaica's leading streaming entertainment service with over 42,000 subscribers in over 190 countries, enjoying Jamaican movie series, documentaries, and feature films across a wide variety of genres. Subscribers can watch as much as they want, anytime, anywhere, on any internet-connected screen. Subscribers can play, pause, and resume watching. Let's grow this channel together. Help by dropping a like, subscribing, and comment. Follow Alton Gordon Originals on Instagram and TikTok. Subscribe to Paradise Nation Originals on YouTube. Fi know if yuh nah come outta mi place. Mi want fi know if yuh nuh plan fi come out yah. But brace yuhself. Let's play games. Let's play games. Games yuh want? For yuhself. Dem a sitten mi a chat bout, yuh know. Dem a sitten mi a chat bout. Eh? Somebody can raid dem drawers and just dash it inna yuh bed so. It's a good thing no rat nuh in yah. Yuh see all a dis a drawers, crutches and nyam out. Yuh haffi lef mi place. Cause dem a nastiness yah mi nuh put up inna my house. Oh. Mi nuh know how somebody fi raid dem drawers and dash it under yuh bed. Eh? See if yuh nah come out yah. Mi want fi see if yuh nah come out yah. Mother Gizzada seh, call yuh name three time. Sherifa lef mi place. Sherifa lef mi place. Sherifa lef mi place. Oh. Cause dem a nastiness yah mi cyaan put up wid inna my house. Oh. Mi nuh see dem call yuh. Phone nah work good enough. Need one new phone. Mommy, what happen to yuh now? Mi a sleep a while ago. Mi find some candle under di bed. My side a di bed alone. And it light. And one scent just, mi nuh know from weh deh, one scent just inna di house. It's an unusual scent. So mi dream come true? So when mi vision and tell yuh, so it go fi true? Yuh find candle under di bed. So yuh start use yuh sense dem. Mi smell something just weird inna di house. Mi a seh, it's like something. Mi a seh, what smell so? It nuh stink, but it just have one unusual scent. And when mi wipe out di house, it still smell so. So yuh waan tell mi seh yuh deh wid one obeah man and yuh nuh know? Mi nuh like use da word deh, yuh know, 'cause mi nuh. Current, a night or day yuh find di candle? Just a while ago mi find dem. Inna broad, broad day, yuh current nuh gone. And a day. And yuh find candle. When mi tell yuh seh fi mi spirit nuh tek dat deh man deh weh name Seabird. Mi wonder weh it coulda mean, like, weh him a try fi do. 'Cause nothing nuh do mi. Yuh a chat bout nothing nuh do yuh, sitten do yuh. Sitten do yuh. Because seh, a nuh so mi grow yuh. So mi know seh sitten do yuh. Mi know, yuh know. But yuh see, if a fi him likkle foolishness weh him, yuh claim to seh, him might a do weh yuh call obeah. 'Cause a one obeah man him be. Yuh understand? Fi him galangin weh him a gwaan wid cannot catch yuh. Because mi pray morning, noon and night. And mi know seh God answer prayer. Yuh hear mi seh? So yuh see, all weh him a galang wid, and all weh him a gwaan wid, when mi tell yuh, yuh put on one, yes, when yuh go home, weh yuh do wid di candle dem? Mi lef dem a same time mi see it, mi come round, 'cause mi a call yuh and mi nah get yuh phone. Good morning. Yuh know if Bishop Gungo start work yet? Good morning. Yuh know seh him mi a wait pon, but him nuh start work yet. Oh, so a yuh deh before mi? Yeah, mi deh before yuh. Oh. So wah such a nice girl like yuh come bout? Yuh know seh a one bar mi a work inna, and one woman, it's like she waan tek over di big, big bar and everything from mi. And she not even know how, not even a block did lay pon di bar. She nuh know nothing at all bout di bar. But she waan tek over from mi. Mi nuh know why. But mi just deh yah a gwaan wait till and see wah wi gwaan. Well, a one woman mi did have deh one long time, mi and her did deh. Well, it's like seh, a nuh like seh mi and her even a no pickney, but she a move like seh she waan half a mi things. Because wi did deh one long time, she a come fi try tell mi seh she waan half a everything. So a it mi come bout because, listen, mi nah work so hard and then, a nuh like seh wi have no pickney together or nothing like that. Yuh know, a wicked, she wicked, yuh know. She damn wicked. 'Cause mi nuh know how she waan tek weh all from yah, she nuh know how nothing go bout that. Yuh understand? Exactly. So it's where yuh come from, though? Saint Elizabeth mi come from. Which part yuh come from? Well, alright, down a Little London deh mi originally come from. But mi move come up a Petersfield deh, come live. So, a so far yuh know seh dis yah man a deh up yah? A one a mi friend tell mi bout him, so mi just come up yah so come and wait pon him. I mean, but I love fi see yuh again, yuh know. Mi never get yuh name, though. What's your name? Name Moesha, so yuh can call mi Momo. Momo? I love fi get fi know yuh, yuh know, because mi, right now, mi waan one new woman inna my place. Yuh see? Mi a look fi one new woman. So if a nothing, yuh nuh have no boyfriend? No, mi nuh have no boyfriend, yuh know. Oh, 'cause mi can link up. And something, yuh know, get fi know each other. Seh, oh, seh Bishop Gungo a come deh. Unu can come now. Alright, come. Bishop Gungo deh. Wonder if him know wah him a do. Morning, Bishop Gungo. Morning, morning. Two a unu come together? Oh, no, sir. A she come first, man. A she did deh. Mi come see her. Okay. Come inna mi office. Let mi go down first. Archdeacon, right? One bar mi work inna. Yeah, come like seh somebody waan tek over it, man. If demons did come over here, Lord, if demons come over here, Lord, we pray, Lord, cast dem out of here, Lord. Lord, please take away her sins and everything, Lord. The person who's trying to take over our bar, Lord, cast her, remove the demons from her, Lord, and guide her and protect her. Amen. Amen. Mighty God. Girl, yuh see when yuh go back, put on one gloves. Don't touch dem wid yuh hand, yuh know. Don't touch dem. A weh yuh have dem inna? Dem just deh under di bed. Inna one likkle basin. Mi seh yuh see if a never sin. And mi nuh waan yuh fi put yuh hand inna nastiness and do nothing that is bad. A tell yuh seh fi mek it ketch di house a fire. Yuh just drop di sheet pon it and mek it bun down di house. But yuh see, because yuh decide seh yuh waan half, and him get half, and nah go advise yuh dat way deh, cause him wicked. Yuh see, when yuh go back, mi go tell yuh weh fi do. Don't mek yuh breath ketch it, don't blow it so. Don't blow it. Don't blow it out it. Yuh hear mi seh? Weh mi seh yuh nuh fi do? Nah blow it. Mek mi consider inna mi head and see weh mi fi tell yuh fi do. Him have no pot weh him cook inna? Any pot weh him cook inna, don't use him pot. Yuh see when yuh go back, tek one a him pot dem and turn down over di candle and out it. Yuh hear mi seh? And yuh see fork weh him eat wid, tek di fork and tek up di candle, put inna di pot. And put dem inna him suitcase. Weh mi seh fi do wid it? Yuh nuh hear, yuh know. Mi tell yuh fi put inna him suitcase. If yuh nuh mind, di next time mi ask yuh weh yuh do wid it, yuh tell mi bout yuh dash it weh. Cause yuh know, yuh. Cause all mi a talk, some part a yuh heart still sorry fi Seabird. Yuh, yuh likkle gyal. Yuh. Tan deh bout mi. Di next time when mi see yuh, and mi go ask yuh seh, weh yuh do wid di candle? Yuh go tell mi bout now, mi dash it weh. Yuh, yuh likkle gyal. Mark mi word, yuh know. Mi seh put dem inna him belongings, a fi him it. So yuh see dem deh belongings deh weh him a gwaan wid, half a nuh fi yuh. A fi him one di whole a dat deh. All a dem deh destruction belonging deh weh him a gwaan wid. A must some form a destruction a weh him a gwaan wid. A fi him it. Alright. I gonna do exactly that. Yuh see, come go round back now. Mi phone nah work. Wonderful. So if yuh a call, call mi phone and yuh nah get mi. No bother feel like phone. Yuh can buy mi one phone. Look pon di phone. Nah work good. Mi have one phone weh mi never, weh mi nah use again, yuh know. But di screen did crack up, so mi haffi go buy one screen. A Seabird buy yuh? Mi nuh remember, mommy. Mi nuh want it. Mi nuh want it. Anything. If a him buy yuh it, mi nuh want it. Mi don't want it. A never him buy it. Mi memba now, mi friend did buy it from college. Yuh tek too long fi answer mi, mi don't want it. Mi wi save mi likkle money and buy miself mi own phone. Yuh see mi nuh, yuh see dat man deh weh name Seabird? Di faster yuh get out a him, a di better it is fi yuh, yuh know. Mi a tell yuh, yuh know. Mi a warn yuh, yuh know. Di faster yuh get out a him, a di better it is fi yuh. Yuh keep on a talk bout yuh bill, man. Yuh bill, yuh. Alright. Oh, yeah. Mi try go back round now and do weh yuh tell mi fi do. So, yuh alright though? Yuh a cool out? Yuh see mi look like mi alright here? Yuh nuh see mi look like mi alright to yuh? A yuh nuh alright. And mi a go tell yuh dis. Nuh because a mi give birth to yuh, yuh feel like seh mi a go allow yuh fi stress mi out. Mi nah mek yuh stress mi out, yuh know. Mi a live life. Look pon mi. Mi a live life. Alright, then. Later. Dem deh mek man stress yuh out. Come over yah bout man have. Mi other day mi come chat, mi seh mi cyaan tek him. Mi haffi cut down dem sitten yah, man. See mi a juk out di whole a mi eye. Later. If yuh man Seabird did a good man, mi woulda tell yuh fi tell him fi come chop it down fi mi, but I don't have nothing fi do wid dat deh man deh. Dat deh man deh a real old crosses. A double crosses dat deh man deh. Hey, oh, hey. Give me strength, oh Lord. Hey, oh. Girl, likkle girl, stop and listen to weh mi a seh to yuh. Yuh see, when yuh grown, yuh try nuh inna no argument wid da man deh, yuh know. Try yuh best nuh inna no argument wid da man deh. Because yuh see, if him ever put him hand pon yuh, him two head dem belongs to mi. Yuh hear mi a tell yuh? Mi a warn yuh. Mek sure when him a talk, keep a yuh mouth, cau mi know yuh. Mi know yuh from yuh mouth. Mi know yuh mouth nuh good, yuh know. Anyhow him seh nothing to yuh, don't answer him, cau if him put him hand pon yuh, mi seh, him two head dem belongs to mi. Alright, mommy. Yes, him two head. Alright, Momo, mi call yuh, yeah? Oi, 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 oi. Wah behind mi? Sorry, sorry, boss. A true dis a matter weh mi have urgent, sir. Oh. Because dis a woman weh mi want. Mi want him just come out a mi place, yuh know. Dis a matter weh mi have, sir. Mi nuh have no time fi waste. Mi just want dis a woman yah come out a fi mi place. Yuh see mi? Because Bishop Gungu, mi a tell yuh seh, Tek off yuh slippers. Tek off mi slippers. Dis a woman yah a crosses inna mi house, sir. Crosses. Hold on fi a minute. Alright, sir. Like seh, mi haffi tek down myself. Sorry, sir. So a wah to yuh now? Sir, Bishop Gungu, mi a tell yuh, sir, mi have a woman inna mi house, sir. She inna mi place, and mi a tell her seh fi come out, and she nuh waan come out a mi place. And a mi alone. A mi alone, sir. Sir, sorry, cover yuh nose, sir, 'cause di virus ting a go around. As mi a seh, a mi alone, sir. Yuh see mi? Work and build mi house. And now she a come tell mi seh she a mi common law wife and she waan half a mi place. Yuh see mi? Mi nuh deh pon dat, yuh know, sir. Mi nuh deh pon dat. Before so mi sharp mi machete. If dis nah work, mi sharp mi machete. Hold on, she try kill her? No, sir, mi nah try kill no, mi nuh try kill her, sir, because mi nuh like jail. But mi just want she come out. If mi cyaan tek her out verbally, mi want tek her out spiritually. So just, mi nuh know wah yuh can do fi mi, sir. Mi tired fi a go a dem place and it nah work out. Yuh see? Mi a go tell yuh wah fi do. Yuh a go come yah and bathe at 7 morning. 7 morning, yuh hear mi seh? Mi fi come bathe 7 morning? Yeah. And when yuh done, yuh read Psalms 23. And mi must read Psalms 23 when mi done? Yeah. Because mi see seh somebody a work fi her, yuh know. Somebody a work fi her? Yeah. Yes. So somebody a work fi her? Yeah. So yuh see dis yah egg yah? Mi a go crack it, and yuh go open up yuh hand, and yuh wipe it pon yuh face, it go tek off all, it go tek di crosses from yuh and her. Yeah. Wait, before yuh crack it, mek di crosses stay pon mi. Eh? pon her. Mek yuh cross di street pon her. Just tek care fi mi, because she just want she fi come out a di place. So do yuh do. Just tek it, mek yuh cross di street pon her. So mi fi seh, so mek cross di street pon her? Yeah, man, mek yuh cross di street pon her. So mi fi just crack it and done? Crack it and mek fi her stay inna it and mek, just gi mi fi mi. Mek fi her stay. Fi yuh crosses go gone, but fi her nah go gone. Yes, dat mi want. So tek off fi mi cross. So just wash mi face wid dis. Yeah, tek off it, tek off it. Let mi tek off. Hi, hi, hi. Yeah, man. Rub up it, rub up it. Hi, hi. Yeah, man, yuh can find a way, man. Just try wash her up. Yeah. Oh, yeah, wet up mi clothes now. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, mi boss. So yuh seh everything, everything. Yeah, di crosses come off a yuh, but it still deh pon her. So yuh mek it stay pon her, right? Yeah. Alright, sir. So, how much mi have fi yuh now, sir? Money? Yeah. Yeah, man. A good 5,500 good. Alright, so dis a 100 pound. Yeah. Respect. Yeah? Dis a one, dat a 100 pound. Yes, sir. Alright, sir. Woo! Woo! Yes, Lord. Don't go pon di road yah now. Dem a look pon mi. How? Sherifa, wah dis a do inna mi bag? What kind of question is that, Seabird? Sherifa, a never so mi lef mi bag, yuh know. Dis never inna mi bag, yuh know. A wah dem deh inna yuh bag, Seabird? Sherifa. Look pon it and tell mi a wah. A obeah yuh a try obeah mi? Eh? Wah yuh mean? Obeah yuh a try obeah mi? Mi a try obeah yuh? Hey, Father God, I never see nothing like dis yet. Yes, man, look. Look, man. Mi find it. A tidy mi a tidy mi place. Suppose to did mek mi house bun down. Wah yuh a tell mi seh? 'Cause yuh haffi gi mi mi half, yuh know. Mi half a di money, yuh know. Wah yuh seh to mi a while ago? Suppose mi mek your side bun down, your house bun down, eh? Yuh know wah mi waan know? Fi months, yuh deh seh yuh nuh have no money, but yuh find money fi go a obeah woman fi work obeah pon mi. Yuh see mi a work obeah inna mi place? So dat? Eh? What is this? What is that? Wah dem deh? First thing first. Wah all a di candle and all a dat under di bed a do? Eh? Pon my side a di bed. Mi put di candle dem under deh fi warm mi up. Mi put di candle dem under di bed. So wah it a do under my side a di bed? Wah skull a do under di side, under my side a di bed? Yuh need fi let Is a dirty John Crow dog shit. And memba mi tell yuh, God nah sleep, yuh hear? Yuh cyaan do nothing fi get mi out, because anybody a come out, memba mi tell yuh a yuh. Memba, yuh hear? Mi a God pickney. And anything yuh do in yah, mi a go find out. Anything yuh do in yah, Seabird. So, memba, yuh know, yuh start a spiritual war in yah. Yuh memba dat. And memba di type a mother weh mi have. Yuh hear? Look pon mi good and mek mi tell yuh dis. Yuh haffi come outta mi place. And mi nuh inna no chattings wid yuh, yuh know. And nuh bodda feel like see yuh muma weh yuh have round deh, yuh know. Who yuh a call muma? Don't ramp wid mi, yuh hear? Mi mek yuh haffi come outta dis now too. Seabird, don't do it. A better mi call all Johnny and all a dem, and dem come round and come tie yuh up and beat yuh. A true mi nuh want mi bredda dem get inna no problem, yuh know. Big waste man, big mama man. Yuh waan kill mi off inna mi place? Yuh waan start war? Seh something bout mi mother again. When day yuh come in and yuh see di worker man come in yah, yuh come in yah wid di argument and a flash lass inna mi face and wi mek dat pass, but yuh nuh come pass yuh place wid my mother, Seabird. Yuh don't do it. Big old country idiot. Yuh know what? Yuh see him. A dat yuh fi do. Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Mek mi tell yuh dis. Di gyal a must fi Wah yuh a go tell mi seh? Wah yuh a go do? Eh? Yuh deh walk a tell people a Miss Marsh granddaughter stop mi out deh so and tell mi how mi lef dirty drawers under mi bed. Eh? Why yuh never tell her seh yuh dirty whore yuh bring come in yah and hide drawers from mi under di bed? Eh? Don't ramp wid mi, yuh know, Seabird. Alright, Sherifa, yuh win da round yah. Yuh win da round yah, Sherifa. Yuh hear? Yuh win. Memba mi tell yuh seh yuh win. I gonna pray fi yuh, yuh see. Pray fi mi. I gonna pray fi mi. A prayerful, pray fi mi. Powerful prayer fi yuh. Yuh hear? Mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know weh fi yuh mama get yuh from, yuh know. Oh. 'Cause yuh know, dat deh woman deh, weh mi hear seh a yuh mama. A cow alone have mama, yuh hear? And mi nah go tell yuh again. Yuh see if yuh want peace reign inna dis, yuh see if yuh nuh want lose couple teeth inna dis, just low out dat talk deh. Yuh hear? Just low out dat talk deh. A wah yuh a try? Mi seh wah yuh a try? Only way peace reign. Mind yuh mek all mi breeze. Only way peace reign inna dis is when yuh come out a mi place and mi done chat. Then peace not gonna reign. Galang, old country idiot. Gone spend yuh money a obeah man. Eh? Yuh nuh see nothing a do mi! Friga. Peanut, peanut, coconut and jelly twister. Up peanut, coconut and jelly. Up a yard a wi sell dem, yuh see. Hot thing. Up top. A wi sell donut. Fuck life. Up a yard donut. Mama, weh yuh deh? Yuh like tie up so long, yuh know. And mi cyaan even see. Oh. See, yuh ready yah now, man. Yuh like dat, Seabird? Touch mi nipple again. Yuh like dat? Yeah. Woo! Woo! Take your time. Woo! Hey! Bwoy, mi wish mi woman a mi yard. No, mi wish mi woman did deh a mi yard. Woulda do dem a something yah. What dat, mama, what dat? Open him mouth. Woo! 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 Shut dat. Wait, no, mama. No. Mama, mi nah, mama, mi nah laugh. Mi nah laugh, mama. What dat? What dat? Shut dat. Mama. Mama, don't tell mi seh. No, man, stop, stop, stop. I cyaan tell mi seh. Shut dat. Adventure yuh want? Adventure yuh get. Try something new. Yuh a pass di place now. Stop. Mi serious now, man. Yuh cyaan lick mi wid di shit plunger. If yuh use mi, use shit. Taxi! Taxi! Yeah, how much yuh carry round a scheme? Alright, come in. Mi know fi mi price already, but how much fi him? Bah, fi what? Yeah. A just right round a scheme deh so mi a go, pon di apartment. Pon di apartment. Gi mi a $5. Five bills? Yeah. Alright, come good. A fi yuh goat, sir. A fi mi goat, man. Mi just buy it. A fi yuh goat, sir. Mi just buy it, man. Eh? Mek sure a fi yuh goat, yuh know, bredrin. A fi mi goat, man. Alright, sir. Tek yuh time. Come on, see di apartment right deh so. Oh, yeah, sir. Yeah. Yeah, man. Alright. So, respect, yuh hear? Yeah, man, respect. Yeah, man, respect. Alright. Come. Dis a go be yuh new yard. Dis a go be yuh new yard. Come. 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 Come, man, come. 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 Cause if Sheriff a feel like seh she nah come out a dis a place. Dis a fi mi half a di bed. Goat seh dis a fi mi half, so dis a my half a di bed. Yuh see? So yuh stay pon fi mi side. Yuh can stay deh so. Hear? If nuh go nowhere else, just stand right yah so. Mi nuh know if deh a no pampas weh can fit yuh, but yuh a go stand in it. Yuh a go just stay deh so and mek yuh so want to. Yuh hear? Don't worry yuhself. Everything a go alright. Yeah, man, girl. Hurry up and start up. Mommy. Mommy, weh yuh deh? Mommy. Mi nuh know wah happen, but mi nuh know if a real something mi a see, but mi just come in from off a road and mi come see one animal look like a one goat inna di house, tie up inna di house, pon di bed. Jesus Christ of Nazareth. One goat. Okay, now let me wash my face. How mi always see it a open, it a walk. Mi fi lef di place and mi lef di blasted place. Alright, mi run a yard. No, mi fraid fi go out deh back. Wah yuh mean goat nah do mi nothing? After mi nuh know kinda goat dat deh. Fi how mi a walk anything and anything, yuh know, mommy. Mi nuh know him serious, serious, serious. Come find him, can't do him, mi seh. Mi can just call fi mi send somebody fi mi send John fi mi mek it go. Mi fraid fi go deh back. Alright, alright, mi a come, mi a come. Psalm 91. My shepherd, I shall not want. He leadeth me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. Me, I don't know where this man a come from. I don't know. But I know seh something inna something, because mi just go inna house a while ago and mi nuh know if him did deh deh when mi reach inna di room, but mi know mi go inna di bathroom and come out back and mi see one goat. Eh? Animal inna mi room weh mi sleep. Eh? I don't know if a di hubby a work now, but mi know mi haffi go. Mi shoulda listen to yuh from dem time deh when yuh tell mi seh fi go. What kinda hubby a business yuh a talk bout? Yuh see, yuh see bwoy, Seabird, mi tell yuh seh mi don't like. Mi spirit nuh waan tek him, yuh know. Seabird. Him all a mek yuh. Lord have mercy. Mi not even know wah fi seh, and mi nuh know how fi put this. Wah yuh seh? Yuh find one wah? One goat. One goat? Mm-hmm. One goat, one COAT or one GOAT? One Mi seh one meh. Him sitting a look mi straight inna mi eye. Mi a look inna him sitting eye. Him sitting a tek him eye offa mi. One meh or one CO? Mi nuh understand wah yuh a seh to mi, yuh know. 'Cause a Jamaica wi deh. And inna England and New York, dem have winter time weh yuh wear coat. Yuh sure seh a one Goat, GOAT, G as in God, OAT, goat. One goat inna mi house. Hmm? Hold on deh, mek mi seh good, 'cause mi nuh understand, all know mi cyaan understand this a story yah weh yuh a tell mi. Mi know seh people have goat pon farm and goat outside, goat inside a house. Mi know seh people have cat weh dem have fi pet. Yuh know, di same sitting weh dem call puss, weh dem have inna di house. But mi a wonder if it's fi di hubby a work. Stop, stop it, stop it, stop it. Stop chat bout hubby. Mi nuh like hear di word hubby business deh. That's it. But di candle dem, mommy, weh candle dem for and den now this? Let mi tell yuh something. That's why mi teach yuh how fi pray. From long time from yuh a pickney and mi a tell yuh seh get up out yuh bed. Don't mek 6 o'clock ketch yuh inna yuh bed and get up and pray. Yuh mek fi yuh puparation, yuh pa, yuh puparization. Tell yuh bout likkle girl go lie down back, wi deh a prepare fi time like this. Turn yuh head to di east and pray. Yuh hear mi seh? Wah yuh seh yuh find? One goat. One goat, mommy, one goat. Yuh ever hear a story bout Esau and Jacob weh mi always tell yuh? Hmm? When him mother mek him put on di coat fi, 'cause him did have hairy skin. So mind a one skin yuh see and yuh feel like a goat. Him have four foot. Mommy, mi seh, it sitting seh meh, and it look right inna mi eye. And it have two horn. So mi nuh must know goat, mi a idiot? But mi a wonder weh goat a do inna house. 'Cause mi never know seh people have, mi know seh people, some a mi people dem have dog inna dem house, dem have puss inna house, but mi never hear nothing bout goat inna house yet. Weh mi a go do? Weh yuh a go do? A must a sacrificial lamb. When time God did tell Abraham fi carry him son up pon di mountain deh fi sacrifice, and him ketch inna di thicket. So, hear wah happen. Yuh see, because da goat deh ketch inna di thicket and him come inna yuh house, sell di goat. Sell it. Memba seh half a everything inna da house deh a fi yuh and him, yuh know. So yuh go sell di goat and gi him half a di money, and yuh tek half. And mek mi tell yuh, and I don't waan sin, 'cause dem a go tell yuh seh fi tek half and throw yuh collection a church. Yes. And don't gi him none. What a bwoy wicked, mi seh, I don't like. I wonder if a him give birth to da goat. Yuh know, yuh seh him name Seabird. Come, see water deh. Mommy, so how mi a go tie, how mi a go get di goat fi come out? How mi a go, wah mi a go do? So wah happen to di handyman weh yuh did a tell mi bout, weh yuh seh, a wah yuh seh him name? Di plumber man, weh him name? Call him and mek him come control di goat. And sell di goat. One dead yard a keep round a fi mi way. Mi a go find out from di people dem if dem waan no goat fi di funeral. And sell di goat and gi, yuh think him deserve half a him money? Think bout it. Yuh think him deserve fi get half a him money? 'Cause yuh seh everything half a half, split inna half and half. So, mi feel like seh yuh shoulda gi him half a di goat money. Mi nuh know. Or if yuh waan sell it and tek di next half. Da bwoy deh, mi nuh understand him. Mi seh, Seabird. Sea, mi, Lord. It's alright, Mommy. Girl, mi a go tell yuh fi di last time. When last yuh pray? Mi pray last night. Pray last night. Get up a morning time before di sun rise and turn yuh head to di east and talk to God and pray. Yuh hear mi seh? Mi nuh waan yuh come back yah wid mi wid no obeah galang inna sense. So when yuh find di candle dem, wah yuh do wid dem? Mi dash dem weh. And wah him seh? 'Cause I don't know how long dem deh candle leave in yah under di bed. Yuh feel like seh, mi hear, other day mi hear some people a walk past mi yard a talk bout one mother woman weh name Gizzada. Mother Gizzada. Mi seh mi have some gizzada. Mi a gi yuh dem. And yuh see when time yuh go home, if yuh waan hear everything, seh to him seh, if him waan some a Mother Gizzada. And hear wah him seh. And if him answer yuh and him gwaan no way out a di way, him go out. Wah mi seh? Carry him a court. Him care more than yuh and mi a yuh mother. Yuh hear mi seh? And mi is a God-fearing woman. And yuh see when time mi go down pon mi knee and mi ready fi pray, him care more than we. So him coulda go a Mother Gizzada some more. And him coulda go from now till a morning. Anything weh him a do cyaan come true. Carry him a court. A goat him want, a goat him gwine get. Yuh hear mi seh? Wah mi seh? And yuh a go carry one raincoat go hang up right which part di goat did deh. Yuh hear mi seh, girl? Stop gwaan like yuh a idiot. And mi a yuh mother and mi grow yuh. Mi seh get up and tan up pon yuh two foot and trample him. Yuh see when him come in likkle more? But get rid a di goat first. Sell di goat. Yuh just start fi stamp. Yuh just a run up and down and a stamp and holla fi meh, meh. Yuh see from him enter di door, yuh start bawl like a goat. Yuh a laugh, yuh stay deh think mi inna no joke. But people like dem deh so, yuh beat him at him own game. So yuh see if a game him a play wid yuh, game him get. A pure trick and trade inna business now, yuh know. Everybody a trickster. Yuh never know. A know wah a gwaan do. Beat him at him own game. Mi cyaan gi yuh no more advice, because yuh, last time yuh tell mi bout now how yuh a build man. Yuh a build man. Yuh. Fi mi daughter a tell mi seh she a build man. So mi nuh know what kinda man mi coulda send yuh go a college. Mi spend all a mi money pon yuh and send yuh go a school fi build up fi yuhself. Yuh tell mi bout yuh a build man. And from mi know myself and mi a travel round di place wid yuh, mi never care go a China, cause China alone mi know build everything. Down deh dem build everything. Yuh understand? So mi nuh know. Man, a down a China dat goat deh come from, yuh know. Mommy, a gone head back now. Yuh try. And mi a go do everything weh yuh tell mi fi do. Nuh worry yuhself. Sell di goat. Mek sure seh yuh sell di goat. And call mi. And mek sure yuh sell di goat. And as him enter, memba mi tell yuh weh yuh fi do, yuh know. As him enter inna di house, start trample yuh foot and holla and bawl like a goat. Alright. Yes. And put, hang up, mek, mi nah tell yuh nothing more, cause yuh still have yuh likkle father trait inna yuh. Yuh understand? Yuh gwaan like yuh nuh have no sense sometime, and gwaan like yuh weaky weaky. Or mi nuh know if a only when yuh come round mi yuh act like yuh a saint. Cause sometime mi cyaan even bother wid yuh. Yuh understand? And a so mi grow yuh. Mi grow yuh fi be a warrior, a prayer warrior. So yuh see any which part dem a come from wid dem angle and bout dem obeah dis. Nuh come back yah come tell mi nothing bout no obeah galang inna mi ears. Cause yuh see when time mi did, when yuh nuh come yah other day and mi tell yuh seh mi dream weh mi dream yuh did a pick up fi man, but yuh and him travel and vacate all over di island and all about. Yuh, mi teach all fi yuh a laugh, mi nah laugh. Cause yuh nuh funny, cause yuh grieve mi spirit right now. Yuh and di one see birth. Mi seh mi spirit nuh tek him, Pupa Jesus. Mi spirit don't tek him, man. Mi spirit nuh tek him. Father God, forgive mi. But mi nuh know what kinda spirit him have, but fi him spirit weh him have nuh good. Him spirit nuh good none at all. That's why fi mi and him spirit cyaan mesh. Him carry a home goat. Goat inna house. Mi never hear dem yah sitten yah from mi born. Goat inna house. Mi know seh dem have pet dog and cat inna house, but first mi a hear bout goat inna house. Yuh see yuh, bwoy? Yuh see yuh? Yuh a laugh. Yuh win da round yah. Yuh win. Yuh hear? Yuh win da one yah. Yuh cyaan imagine. Eh? Goat inna mi place. Eh? Touch mi. Hate yuh. Mi hate yuh. Seabird, yuh see yuh? Yuh a di worstest ting pon God's planet. Di worst ting weh coulda happen to mi. Eh? But weh yuh get goat from, Seabird? Seabird, a who yuh really come in yah and work pon mi and yuh carry goat come in yah? Eh? Mek mi tell yuh dis. Yuh nah go stop try get rid a mi out yah. Cause mi nah go nowhere. Anywhere mi a go, mi a bring my half. Dat mi a mek yuh know. So anyting weh yuh try inna dis, yuh better come good. Yuh hear dat? Come good. Memba weh yuh body. Yes, Lord. Wait. A weh dis a goat yah come from? Mi know dis a goat yah, yuh know. Yuh know him from? Of course. Daddy Paul put up dis a goat yah fi how much money, yuh know. Daddy Paul. Daddy Paul goat dis, a mi certain. Daddy Paul? Yes, a gi mi a clue how him deh yah. A Daddy Paul goat. A Daddy Paul goat di John Crow dog go thief? Raatid Jah, dis a goat yah put up right now fi how much money. And dat di man deh have him license gun too, yuh know. Right now yuh can. I don't even know the problem. Hold on deh. Yuh a tell mi seh Seabird really go tek a risk and thief Daddy Paul goat and bring come in yah? A two bird kill wid one stone dat, yuh know. Dat a two bird wi a kill wid one stone. Wi nah sell it. Hear weh wi gwaan do. Wi a go call Daddy Paul. Di whole a wi a go dung a station. Wi a go bring back di goat and talk a who bring di goat come up yah. A big problem dis yah. Watch it. All under AC. Him comfortable a fi him house. Him haffi comfortable. But Daddy Paul nuh comfortable. Weh Daddy Paul deh? Alright, George, right now, big old. Come, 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 come untie him, mek wi carry him go pan. Carry him go downstairs, go call Daddy Paul right now. Yuh haffi go pull it. Who fi go pull it? Den a nuh mi nuh know about it. So wah mek mi call yuh fah? Right, yuh know. Pull him. Yuh try come. Which one? Get up. Which one? Yuh try come on. Get out. Mek I get mi phone. But mi a tell yuh seh never mi. Never mi, mi boss. It be just up deh at di wrong place at di wrong time. A never mi, mi boss. Please, mi a beg yuh. Watch out, mi boss. Please, mi a beg yuh, officer. A never mi. A never mi. Shut yuh bloodclaat mouth. A wah yuh feel like yuh haffi do? Watch out, mi boss. A never mi, man. Mi tell yuh seh a never mi. Even if yuh a bloodclaat, if yuh a thief, yuh a go tell nobody. Yuh nah go tell nobody. So nuh bother wid yuh fucking woman seh see yuh. Di people, di people, di people, people a wicked, yuh know, man, 'cause mi a tell yuh seh, nah, true, dat woman deh nuh like mi, dat woman deh nuh like mi. A long time, dat woman deh nuh like mi, mi boss, mi a tell yuh. A long time she nuh like mi. No, mi, a three pickney mi have, mi boss. Three, three pickney mi have. And mi a tell yuh seh, a just di wrong place nuh like mi deh deh. Hey, tell di judge, nuh tell mi, nuh tell mi dat a bloodclaat. Nuh tell mi. Go tell di judge. Yes, mi mother. Yeah, di dutty man gone. Mi get rid a him. Him nuh know seh a praying mother mi have. Come in yah come talk bout muma. A come talk bout muma. Yuh nuh see him out a... Yes, mi love. 2 week now him gone. Dutty dog. And dem send people up yah come tell mi bout mi fi come send him credit. Him nuh know mi glad seh him gone. And send him clothes. A just pack some poopy and send go gi him. I don't care. I care zero. Mi just glad seh mi get di place. I wouldn't mind him get di maximum sentence. Mommy, hey, nobody nuh get mi seh di man tek a set pon mi in yah. A now mi free like a bird. I can do anything I please. Hold on deh, Mommy, mek I call yuh back. A who dis yah? Bwoy, Hubert, yuh wouldn't even believe a wah gwaan. Mi nuh go buy one goat from somebody, man. And di man sell mi thiefing goat. So somebody, mi nuh know who, but call police pon mi. A 2 week mi down deh fah, yuh nuh notice? Yuh nuh notice, yuh nuh see mi? Yeah, mi a seh from when mi all a call all yuh phone, and mi nah get yuh, so mi did a wonder wah happen to yuh. But honestly, yuh haffi be careful when yuh a buy things from people. Yuh understand mi a seh? Cause a nuh must yuh thief, yuh know, but a can di person who yuh buy from thief and sell yuh. So yuh haffi really be careful. But mi glad seh yuh come out still. How yuh come out? A realize, dem realize seh mi innocent and dem let mi out. After dem have mi down deh fi 2 weeks. But yuh shoulda mek a one call, cause once yuh get lock up, yuh know, yuh liable fi a call. Yuh shoulda call mi. At least mi woulda come pay fi it and mek yuh come out. Bredda, mi never memba no number, bredda. God know. But mi down deh. And mi think seh mi go mek things right wid Sherry finally. So yuh a tell mi seh, no, yuh nuh waan hear dat still. So yuh a tell mi seh one, two likkle week yuh spend a jail soften yuh up? Yuh don't even understand, yuh know, man. When mi down deh so, and mi see dis bag a man and dis small room. Mi prefer deh inna my house side a my woman, all when mi know wi nah live good. And mi know seh sometimes a my fault mek argument inna di place. And a because a she nah gi mi no sex. Dat a one a di reason mek di place toxic too. Well, as a bigger bredda, yuh got to do what yuh got to do. If yuh feel like making it up wid Sherry a di best thing, well, do dat. But weh Javi deh? Javi! Inna house. Javi! Yeah. Come here, come here deh. See uncle come look fi yuh. Oh. Wah gwaan, Uncle Seabird, yuh good? Wah gwaan? Wah happen to yuh now? Mi deh yah a pass through. A seh mi a go gi unu a link. Mi nah tan too long because. Oh, but hold on deh, yuh know, none a di doctor drop dem because mi waan go round go see if mi can get likkle something from Sherry fi him. Yeah, man, mi have two coulda gi yuh, man. Yeah, man, hurry up, man, cause mi nah tan too long, yuh know. But yuh seh everything alright, sir? And yuh good? Javi, look inna di car, yuh see it. Yeah. Yeah. Dem lef yuh out, dirty dog. Sir. Sherifa, yuh glad fi see mi, girl? Wah dis do, Father God? So 2 weeks a jail mek yuh come, 2 weeks a jail mek yuh nuh get no front, mek yuh come calm. Yuh come in bout Sherifa. Di 2 weeks a jail mek yuh come in calm. Cause yuh nuh get no front. Sherifa, come on now. Watch out now. Sherifa, dat di 2 weeks deh mek mi reflect pon things and see seh, yo, wi never, all a dat never call for. Yuh see mi? And all a dis coulda, it never haffi reach yah so. Just because yuh never did a gi mi no loving. And yuh know seh a dat a my love language. Yuh see mi? Yuh never gi mi no loving. But mi nah tell no lie, mi miss yuh, girl. Mi nah tell no lie. Mi miss yuh. And mi a tell yuh seh, Sherifa. Seabird, yuh know seh a dis yuh always do all di time. Sherifa. Yuh ever deh gwaan wid some things and den yuh put mi through di worst and den it's like yuh come and yuh apologize and yuh waan move on like nothing never happen. It happen. And mi nuh know if yuh really mean it dis time. Mi nuh know. Cyaan. Sherifa, mi mean it, man. And mi know seh mi play too much, yuh know. 'Cause mi know seh all a goat part deh, yuh know. How yuh did feel? Yuh did frighten, no? It frighten mi. Yeah, Lord. But mi nah tell yuh lie, Sheriff. Mi just, mi a man, yuh know, mi work hard. Mi just feel like seh when time mi come home, and yuh nah too gi mi no loving and dem sitten deh. Dem sitten deh mek mi stress out. Yuh see mi? How mi fi have all a dis and mi cyaan enjoy miself? Eh? Man a go look pon mi like a idiot, like seh mi cyaan manage di machine. Mi understand yuh nuh see Bertie hooky pooky, but kinda mek it hard fi mi love yuh sometime because yuh just come in when yuh stress and yuh just tek out yuh stress pon mi like a mi stress yuh out. Sometime yuh stress mi out still, Sheriff, but mi nah tell yuh lie. Yuh see mi? But let bygones be bygones. Mi just a come from jail. Mi tired. Mi nuh believe seh yuh mean it. Yuh nuh believe seh mi mean it? No, yuh a do it again. Yuh a break mi heart again. Just promise mi seh yuh a go be good dis time, Sheriff. Because jail, mi look pon everything weh mi do wrong, and mi come to yuh now as a big man and a apologize fi everything weh mi did do. Mi just want yuh fi know seh deep down, between all a di foolishness dem, mi love yuh. Yuh tek it Doctor Jack again, though. Mi just link Seabird a while ago. Think him, mi ready fi yuh, Sheriff. Sheriff, mi a tell yuh something, mi a think bout yuh all di time.